Myitkyina Ubit, Alam, Dumgan mare Mali hka mayan ja htu sha nga ai ni kaw nna rim zing da ai jak arung rai ni hpe Myen hpyen gumshan dap kawn gumhpraw de bai sa shaw la shangun ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Rim zing da ai jak arung rai ni hpe Palana ginra Myen hpyen gumshan palik dap kawn ja htu jak langai kyat sem sum de shaw la shangun ai hte, Malawng ngu na March 29 ya shani kawn jak arung rai shaw la nna, kalang bai ja htu sha hpang nga sai re hpe chye lu ai. Ya ten Alam mare Mali hka mayan ja matut manoi bai htu sha nga sai rai nna, ahkung hkan se shata mi hta kyat sem mi jaw bang ra ai lam mung tsun nga ai rai tim, gara kaw bang ra na hpe tup hkrang n chye lu shi ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Myen hpyen gumshan dap ni kawn lai wa sai March 25, 26, 27 ya laman, Ubit, Alam, Dumgan Mali hka mayan ja htu sha nga ai ja htu jak 30 daram hpe rim zing kau ya ai re. Ndai zawn rim zing la ai gaw ja htu sha ai ni kawn shada shawk hkat ai majaw rim ahkyak la wa ai re nga nna ginra masha langai tsun shana wa ai hpe shi tsawp mun ja tang madun da ai.